Okey, jadi maknanya Ustaz Hilman pun menggunakan taktik yang samalah, dia mengkisarkan pada perkara yang sama. Sedangkan kalau nak berhujah atas referensi ulama mereka, saya sebut bahawa apa yang disebut oleh Ibnu Majah tentang hadis daripada athar daripada Jarir tu disahihkan oleh Al-Albani. Terpulanglah soal nak terima Al-Albani atau tidak, tetapi Al-Albani itu ulama kami dan Al-Albani menghukum hadis itu wa isnaduhu sahihun, kata Al-Albani ketika beliau mentakhrijkan hadis daripada Ibnu Majah tu tersebut. Jadi terpulang, suka-suka kalian kalau nak pegang dengan pandangan ulama kalian, kita pun ada pandangan ulama kita. Yang mana Al-Albani itu tidak boleh disangkal keilmuan hadisnya di Malaysia maupun di Indonesia oleh ulama-ulama hadis sekarang. Okey. Ya, kalau Cuma tadi, oh ya, ah, silakan. Silakan okey, dilanjut tuh. okey, okey, baik. Jadi yang kedua tadi adalah alamak, Ana dah lupa dah Ustaz tadi. Yang tadi, Allahu Akbar. Sekejap, Ana ingatkan tadi. Apa tadi yang masalah yang tadi Ustaz sentuh? Ana nak sentuh lagi sekali tu. Um, okey, baik. Dalam masalah mukhtara'ah tadi yang disebut oleh Ibn Hajar di dalam Al-Fathul Bari. Jadi dalam masalah mukhtara'ah itu sama juga yang disebut oleh Al-Syatibi. Dalam masalah kita mengatakan bahawa Umar mengatakan ni'matu bid'ah hadha. Bid'ah sebaik-baik bid'ah, inilah perkara yang bid'ah yang baik. Jadi mungkin kalau kita mengatakan oh itu maksud Sayyidina Umar, itu maksudnya dalam masalah lafaz, oh mungkin antum ada argumen juga kan. Jadi kita tak ada masalah dalam perkara itu. Cuma kita perlu memahami bahasa yang disebut oleh para ulama juga. Maknanya kita janganlah antum lagi mahir kan dalam bahasa Arab, disebutkan oleh Ibn Hajar tu tadi, man ikhtara'a fid din ma la yashhadu lahu aslun min usulihi, sesuatu yang enggak ada usulnya, enggak ada muasalnya. Kalau perbuatan Umar itu ada asalnya, misalnya dalam masalah Umar solat tarawih 20 rakaat sedangkan Nabi hanya membuat 8. Apakah solat tarawih yang Umar buat itu enggak ada asalnya? Ya, ada asalnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman perkara itu dilakukan oleh Umar 20, maka termasuk di dalam sunnah sahabah. Maka dalam masalah mukhtara'atun, perkara yang tidak ada tetapi diada-adakan, dan disebut sebagai perkara yang la aslun lahu, gak ada asalnya. Kalau masalah yang ada asalnya daripada agama, daripada masyru', misalnya daripada Nabi SAW sendiri, seperti mana perbuatan Sayyidina Umar itu, yang enggak ada masalah, kita enggak ada masalah dalam urusan itu. Masalahnya adalah dalam perkara yang disebut mukhtara'atun itu. Kerana mukhtara'ah itu berkisar di dalam masalah-masalah yang enggak ada asalnya daripada agama, tetapi dicipta-cipta, dibuat-buat. Begitu. Adapun dalam masalah yang ada asalnya, itu pun masih berbeza pandangan daripada kalangan ulama. Misalnya Al-Imam Al-Qarafi, beliau membida'ahkan perkara yang ziyadah, dan ziyadah yang beliau maksudkan itu adalah al-mandubat fil mahdudat, mithlu kama warada fit tasbih akidis salawat. Beliau mengatakan dalam masalah ziyadah itu bid'ah, tetapi mungkin pandangan itu kurang masyhur dan kami juga enggak pakailah pandangan begitu. Cuman itu tetap pandangan ulama. Al-Imam Al-Qarafi membid'ahkan sesuatu yang, sedangkan zikir ataupun tasbih selepas solat itu kan ada asalnya daripada Nabi. Tetapi kata Al-Imam Al-Qarafi, kalau Nabi SAW cuma melakukan 33 kali, gak usah ditambah-tambah jadi 66, gak usah ditambah-tambah jadi 99, misalnya begitu. Tetapi pandangan itu agak masyhur lah di sisi kami. Cuma dalam masalah mukhtara'atun itu, perkara yang disebut sebagai ikhtira', perkara yang mukhtara'ah ini sesuatu yang gak ada asalnya. Bukan berarti Umar melakukan itu dan mengatakan itu bid'ah, berarti itu memang bid'ah. Enggak. Karena kami enggak faham begitu. Kami faham sesuatu yang enggak ada asalnya. Misalnya Nabi SAW enggak pernah melakukan demikian, misalnya. Kemudian dibuat-buat oleh manusia, oleh kita lah. Kalau oleh sahabat masih belum bisa dikatakan itu bid'ah. Dalam masalah
masalah pembukuan Al-Quran misalnya, itu semua tidak termasuk di dalam bid'ah. Itu tidak termasuk di dalam perkara yang mukhtara'ah tadi. Kerana apa? Kerana itu yang lakukan itu sahabat, dan itu Mahdi bahagian daripada on sunnah. off my Dan itu bahagian daripada sunnah. Kerana Nabi SAW mengatakan di dalam riwayat Abi Dawud, hadis daripada Irbad bin Sariyah, yang mana Nabi mengatakan, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajid. Nabi mengatakan, hendaklah kamu berpegang kepada sunnahku dan sunat khulafa ar-rashidin yang masih hidup selepas ketiadaanku, dan gigitlah ia dengan gigit garham. Maka sesuatu yang gak dilakukan oleh Nabi, namun sahabat melakukan perkara itu gak bisa dikatakan bid'ah. Namun kalau gak dilakukan oleh Nabi, gak juga dilakukan oleh sahabat, kemudian kita mengada-adakan perkara itu sehingga ia disebut sebagai mukhtara'ah, sesuatu yang tidak ada asalnya daripada agama, maka itu yang dimaksudkan sebagai bid'ah. Dan itulah pandangan yang dipegang di sisi kami. Ini coba siapa saya terakhir statement penutup langsung turun. Statement penutup langsung turun. Soalnya udah malam jam 2 di sini di Indonesia. Statement penutup host, benar host. Ya, silakan. Anda pun nak turun dah ni. Ya, Ustadz Silakan. tadi dikarenakan antum sempat menyinggung bahwasannya yaitu pendapat ulama antum aswaja. Kalau pendapat ulama kami, ya kami sama-sama punya pegangan. Oke. Sekarang kita tampilkan pemahaman bid'ah hasanah daripada ulama antum, daripada Ibn Taimiyah. Di dalam kitab Iqtida'us Shiratal Mustaqim, bagaimana beliau menjelaskan tentang bid'ah hasanah. Perhatikan. Pada halaman 598 tentang beliau menjelaskan tentang bid'ah hasanah. Perhatikan. Andai kata hostnya mau membesarkan lebih baik mungkin. Kalau gak mau gak apa-apa, saya bacakan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhabit fi hadza ayyuqala innan nasa la yuhditsuna syai'an illa li'annahum yarawnahu maslahah. Bahwasanya seseorang itu tidaklah melakukan yuhditsuna syai'an, tidak melakukan hal baru kecuali li'annahum yarawnahu maslahah, kecuali dikarenakan mereka melihat di situ ada kemaslahatan. Iz law ya'taqiduhu mafsadah lam yuhditsuhu. Sebab andai kata mereka melakukan hal baru itu dikarenakan ada mafsadah di situ, tentu mereka gak akan melakukan hal itu. Fa innahu la yad'u ilaihi aqlun wala dinun. Sebab hal itu tidak masuk akal dan juga agama. Maka famara'ahun nas maslahah nuzira fi sababil muhawwij ilaihi. Ketika di situ ada seseorang melihat perkara baru dan di situ ada kemaslahatan, maka ditinjau. Fa in kana sabab al muhawwij ilaihi amran hadasa ba'dan nabi. Ketika hal itu terjadi di zaman setelah Nabi Muhammad, dalam artian bid'ah di sini ya, min ghairi tafritin, asalkan di situ gak tafrit, fahuna qad yajuzu ihdasu ma tad'ul hajah ilaihi, maka hal itu diperbolehkan. Sudah gitu saja di dalam kitab Iqtida'us Shiratal Mustaqim. Okey, jadi itu enggak masalah, di sisi kami enggak masalah. Kerana apa? Imam Ibnu Taimiyah boleh saya izin dulu bicara, Ustaz. Boleh saya izin dulu. Saya boleh izin dulu. Ibnu Husni. Okey. Sila. Sudah saya izin turun dulu ya semuanya. Siap. Nanti dulu Ustaz. Sebab kita lagi anda nak singgung sikit. Sebab nanti kalau turun dulu kan nanti Ustaz turun dulu kan. Ustaz turun dulu kan cakap nanti kata ana singgung waktu Ustaz tak ada pula. Saya bahas kasih habis dulu, bahas kasih habis. Ustaz ada. Okey, 10 menit lagi saya turun ya. Tak apa, kita bagi laluan pada Ibnu Hasani. Tafadhal Ustaz. Ya, siap. Jadi saya pribadi ya mohon maaf Ustadz Iam. Sepanjang mulai saya lahir tidak ada istilahnya sunnah itu ma'udhifa ila sahabah. Tidak ada definisi sunnah seperti itu. Kalau belajar ilmu hadis tidak ada sunnah sunnah sahabat itu tidak ada. Jadi kalau sunnah di situ ya ma'udhifa ila nabi min aqwalin au min af'alin au aqwalin au takririn.
Jadi hadis ini tidak ada yang udhifa terhadap sahabat, tidak ada. Dalam ilmu hadis tidak ada yang seperti itu. Walau mau dicari sampai kapan dalam kitab manapun tidak ada hadis sahabat, tidak ada. Perihal mengenai masalah bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin, itu bukan sunnah sebagaimana sunnah yang mempunyai definisi apa itu sunnah ataupun Al-Quran dan sunnah, bukan. Karena ada bahasa sunnatun sayyi'atun ataupun sunnatan sayyi'atan, ada sunnatan hasanatan. Ini yang dimaksud, bukan sunnah-sunnah sebagaimana hadis itu, bukan. Jadi kalau sunnah itu definisinya ya satu, apa? Ma'udhifa ilan nabi min af'alin wa aqwalin wa takririn. Jadi tidak ada hadis sahabat, tidak ada. Makanya Sayyidina Umar di situ dengan tegas mengatakan, dengan tekstualnya mengatakan ni'matul bid'ah ini. Jadi kalau ditengok di syarahnya di situ mengenai masalah sunnati bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin, itu bukan sunnah sebagaimana yang mempunyai definisi hukum sunnah, bukan. Tapi itu sebuah pekerjaan. Alaikum bisunnati, dengan apa yang saya kerjakan, wa sunnati khulafaur rasyidin, dan pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh para sahabat, karena itu kembali terhadap makna sunnah lugatan. Terus yang kedua, usul di situ, usulul ahkam itu bukan cuman Al-Quran dan hadis. Memang betul kalau itu mukhtar ataupun mukhtari terhadap usul yang di situ tidak ada asalnya, memang betul di situ hukumnya haram nanti. Kalau menyalahi apa itu usulnya, yaitu ada 4. Ada Al-Quran, ada hadis, ada ijma, ada qiyas. Ini yang disepakati oleh madzhabul arba'ah. Jadi ini yang dimaksud asal, usulul ahkam. Ini yang dimaksud hal itu. Jadi maksudnya apa? Ya tetap kembali yang tadi. Jika di dalam hal yang ditinggalkan hal itu tidak menyalahi hukum syariat, maka itu tidak haram. Nah, ini merupakan min turukil ijtihad dan juga min turukil qiyas. Jadi seperti itu. Jadi tidak ada istilah di dalam ilmu ilmu hadis itu sunat sahabat, tidak ada. Kalau mengenai masalah bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin, di situ bukan sunnah-sunnah yang sebagaimana ilmu fikih, tapi itu makna lafalnya itu adalah sebuah pekerjaan. Bagaimana man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. Jadi sunnah yang dibutuhkan makna lugatnya itu yang dimaksud. Jadi tidak ada sunnah sahabat. Jadi seperti itu. Kalau mau cari di mana, kalau dalam ilmu hadis tidak ada istilahnya sunnat sahabat, tidak ada. Jadi seperti itu. Izin nambah Ustadz, itu kan tadi sudah dipaparkan mengenai tanggapan Ustadz Iam yang soal kedua masalah ikhtaro'a itu. Sebenarnya saya pengen bawa tambahan yang riwayat dari Ibnu Hajar, tapi cukuplah itu insya Allah. Yang pengen saya tanggapi masalah ketika Ustadz Iam itu mengatakan ini soheh menurut Albani. Begini, metodologi di dalam mensohehkan hadis atau tarjih hadis itu kita bisa melihat Ustadz Iam apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Sholah dalam muqaddimah kitab beliau, atau antum bisa buka di dalam kitab Takribun Nawawi punya Imam Nawawi, atau langsung saranya ke Tadribur Rawi punya Imam Suyuti. Pada dasarnya hadis itu dikatakan soheh mempunyai 5 standar. Ittisolus sanad, rawinya dobat, rawinya adalah, kemudian tidak ada syad, kemudian tidak ada ilat. Sedangkan ketika Albani ini mensohehkan hadis itu, tetapi di dalam hadis ada rawi yang bermasalah, berseberangan dengan standar yang sudah disepakati dari dulu-dulu. Hanya saja kita lihat syarat ini berbeda hanya 2 orang. Ada standarnya Imam Bukhari dengan Imam Muslim. Yang lain itu kan nanti di pembahasan bakal panjang, tapi yang paling dilihat ada 2 standar ini. Itu pun berbeda, 2 imam ini hanya berbeda di ittisolus sanad. Imam Bukhari mensyaratkan di dalam ittisolus sanad itu mulazamatut ta'lim. Tapi Imam Muslim mengatakan yang penting ittihaduz zaman. Nah sekarang rawinya bermasalah, Nasr bin Bab
di riwayat yang di riwayat Musnad Ahmad bermasalah pada Nasr bin Bab. Nasr bin Bab dibilang oleh Bukhari kadzab. Sudah tidak bisa turun, jatuh adalahnya. Tidak bisa lagi dipakai. Kemudian di dalam riwayat Ibnu Majah dengan Mu'jamul Kubro itu bermasalah pada Hutsaim. Beliau tadlis. Beliau seorang mudallis. Sekarang jatuh di dalam rawinya. Sedangkan di dalam mensohhikan hadis, lima syarat itu harus kita lihat dari rawinya. Atas dasar apa Syekh Albani mengatakan hadis ini sahih? Saya rasa seperti itu. Host, boleh nggak izin turun? Pusing banget ini. Nanti biar Ustadz Ibnu Hasan wis yang ini menanggapi yang Ibn Taimiyah tadi. Ya, terima kasih Raja Pribumi ya. Ya, silakan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pusing banget ini udah host. Makasih ya. Ya, turun aja. Nanti pusing lagi tuh. Terima kasih Pribumi. Udah saya soalnya tadi juga udah live dari jam 8. Udah dari jam 8 sampai jam 2. Pusing pening ini udah. Iya. Ya, usah khawatir, bisa diatur. Turun aja, Pak. Turun. Ya, makasih ya Bang Fibers. Ditunggu pembahasannya tentang istiwa Ustadz Riyad. Insyaallah next time. Siap, syukron jami'an. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Muah. Turun. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, Lanjut. Monggo. Apa mau dilanjut? Kalau mau dilanjut jadi, monggo, kalau tidak mau dilanjut saya turun dulu. Ana beri tanggapan sikit lah. Ya, monggo. Turun dah sebab host sebab besok minta maaf sebab besok saya ada program dekat sekolah. Ya, Ada program sikit lah. Okay. So nanti maknanya lepas Ana memberi tanggapan ni insya-Allah lah Ana terus turun Ya. Okay, baik. Tadi disentuh sikit daripada Ustaz Ilman ya tadi yang sentuh pasal bid'ah. Bukan. Jap, Ana ingatkan. Saya sentuh pasal Albani. Pasal Al-Albani. Okey, baik. Yang tadi sentuh pasal bid'ah siapa? Ustaz Ibnu Husni Ustaz Ibnu Hazani. Ya. Okey, baik. Baik. Berkaitan dengan bid'ah tu tadi yang disebut sebagai mukhtara'atun. Jika kita mengatakan okey Al-Quran terbinanya syarak itu mesti dengan Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Okey, baik. Itu adalah apa yang telah disepakati pada mutaakhirin. Iaitu kita ni lah golongan yang mengikut ijma'ul ulama. Maka ijma'ul ulama sepakat. Ya, bukan mutaakhirin, Ustaz. Saya luruskan, bukan mutaakhirin. Banyak yang menyimak. Itu bukan mutaakhirin ulama 4 mazhab. Baik. Jadi maknanya yang menetapkan bahawa ijma' menetapkan bahawa Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas itu adalah terangkum sebagai kita kata sebagai dalam nak membina syarak itu mesti dengan 4 kategori ini tadi. Adapun perkara ini tidak berlaku di zaman Nabi SAW. Ijma' dan qiyas itu, ijma' itu adalah daripada kalangan ijma' sahabah dalam beberapa perkara. Tetapi kaedah qiyas itu sendiri bukanlah menjadi ijma' daripada kalangan sahabat. Yang menjadi ijma' daripada kalangan ulama sekarang lah, ulama yang disebut sebagai akhir ni, maknanya selepas daripada zaman as-sahabah itu. Jadi maknanya berkaitan dengan bid'ah tu tadi. Berkaitan dengan bid'ah. Sesuatu yang tidak ada dari sudut syarak. Ya, maksudnya yang tidak ada dari sudut syarak bukan mesti perkara itu tidak ada di dalam ijma' dan qiyas sahaja. Bahkan sebahagian ulama menetapkan bahawa bid'ah itu boleh jadi apabila cukup dengan ketiadaan nas daripada Al-Quran dan hadis sahaja dalam masalah agama.
Kerana itu juga yang disebut oleh Al-Imam Asy-Syatibi. Imam Asy-Syatibi ketika beliau mengaitkan antara bid'ah itu dengan sesuatu yang tidak ada asalnya, beliau meletakkan perbahasan yang panjang sehingga beliau menyebut tentang sabitnya bahawa Nabi SAW tidak mati sehinggalah Nabi SAW meninggalkan kepada kita amrun fid din wad dunya, sesuatu urusan dalam masalah dunia dan agama yang mana masalah itu telah pun sempurna. Dan dikatakan wahadha la mukhalifun alaihi ahli sunnati wal jamaah. Dan perkara ini yang disepakati oleh ahli sunnati wal jamaah. Misalnya dalam sesuatu masalah disebutkan bahawa ulama daripada kalangan ulama yang mutaakhirin, contohlah daripada kalangan ulama ulama usul mengatakan okey, macam perbahasan seputar tadilah berkaitan dengan at-tark. Ulama daripada kalangan usul, Said Abdullah bin Siddiq Al-Umari itu dia ulama yang kontemporer juga. Maknanya ulama yang kontemporari kita, ulama yang datang mutakhirin. Beliau berpandangan bahawa sesuatu yang ditinggalkan oleh Nabi SAW bukanlah menjadi satu laisa bihujjatin fi syar'ina, bukan menjadi hujjah dari sudut syarak kita. Okey, baik. Jadi itu memang kita sepakati. Namun kita mengambil kira bagaimana pemahaman para ashabah. Bagaimana pemahaman para ashabah itu tadi. Dan mereka membina agama itu dengan langsung bertanya kepada Nabi SAW. Kerana maknanya mereka tidak bermudah-mudah dengan pandai-pandai mengkias dalam sesuatu masalah, melainkan mereka datang kepada Nabi SAW. Dan macam mana pun kita tidak boleh nafikan bahawa dalam ijma' ini ada dua ijma' yang kita terima, iaitu ijma' sahabah dan juga ijma' ulama. Sesuatu yang diijma'kan oleh sahabat belum tentu perkara itu diijma'kan oleh ulama. Maka atas dasar kayu ukur yang beginilah menjadikan kita perlu menerima perbezaan pandangan ataupun khilaf. Misalnya kata Al-Imam Ibnu Katsir dalam tafsir fil Quranil Azim, beliau mengatakan membaca Al-Quran kepada orang yang mati itu tidak dilakukan oleh Nabi, wala yunqilu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wala ahadin minas sahabah. Beliau mengatakan begitu. Dan memang kalau kita menyemak daripada sekian riwayat, daripada sekian hadis, memang tidak adalah riwayat yang mengatakan bahawa sahabat membaca Al-Quran untuk orang yang mati seperti mana yang kita lakukan hari ini. Okey, jadi maknanya di situ kita nampak bahawa ittifaqus sahabah, mereka tidak melakukan demikian. Adapun bagi ittifaqul ulama, adapun dalam masalah ijma'ul ulama, ijma' ulama berbeza, tidak berlaku ijma' ulama mengatakan tidak boleh kita membaca Al-Quran kepada orang yang mati. Maka di situlah berlakunya khilafiyah. Dan bukan bererti apabila kita mengatakan kita menurut kepada Al-Quran dan As-Sunnah sehingga kita mengetepikan ijma'ul ulama, sehingga kita mengetepikan kaedah qiyas tu tadi. Itu yang pertamalah. Dan yang kedua tadi disentuh berkaitan Ustaz rakyat pribumi tadi, disentuh berkaitan dengan Hasan Al-Imam Ibn Taymiyah berkaitan dengan bid'ah hasanah yang disebut dalam Iqtida' Shiratal Mustaqim. Jadi di situ jelas daripada awal perbahasan itu Ibn Taymiyah mengkaitkan perbahasan bid'ah hasanah itu dalam masalah yang disebut sebagai maslahah. Jadi dalam masalah yang melibatkan maslahatun, kita memang kita memang senang kata kita sepakat. Sesuatu yang terikat kepada maslahat, maka meskipun perkara itu tidak ada di dalam agama, maka ada keperluan untuk kita melakukan perkara tersebut. Berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada kaedah qiyas tu tadi. Dia akan datang kepada kaedah qiyas. Misalnya fatwa-fatwa ulama yang mendatang, yang mana kita tidak mendapati hukum yang qat'i daripada Al-Quran dan hadis dalam sesuatu masalah ni. Contohnya, dalam masalah ini kita tidak menemukan dalil yang qat'i daripada Al-Quran dan hadis. Nah, kemudian kalau kita nak biarkan masyarakat buat, boleh saja. Tetapi para pemimpin misalnya mereka memandang keperluan untuk melarang perkara tersebut, memendung mafsadah dan mementingkan maslahat. Maka di situ memang tidak ada khilaf, sehingga andainya berlaku perkara yang tidak ada di dalam agama sekalipun,
tetapi kerana nak mementingkan kemaslahatan, maka itu memang kita sepakat bahawa tidak dikatakan bahawa tidak mengapalah. Maknanya perkara itu boleh diterima. Gitu. Ya, sudah Ustaz Iam, sudah. Sudah Ustaz. Ya, dah. Jadi anda pun minta Oke. istirahat dulu, turun. Jadi, Izin oke. Ustaz. Boleh saya tanggapi dulu? Boleh? Boleh. Oke, monggo Ustaz. Tapi jangan lama sangat Ustaz, sebab anak nak turun ni. Enggak. Nanti Artinya tarik kan sebenarnya pukul 3.30 kan. iya. Intinya seperti ini Ustaz. Saya yakin jenengan membahas mengenai masalah kias, jenengan kalau saya tanya, tahu tidak apa itu kias dan syarat-syarat kias, yang dimaksud kias itu seperti apa? Ada itu ilat usuli, ada furu'i, dan jadi di situ menjadi ilat ta'ridi. Ada tahu tidak itu? Ya, tahu. Apa itu ilat usuli? Apa dia Ustaz? Ilat di situ kan ada ilat usuli, ada furu'i. Apa itu usuli dan furu'i? Oh, berkaitan dengan takrif dia anda tak ingat? Oh, tak ingat, berarti tidak tahu. Ya seperti Bukan tak ini. tahu, Ustaz. Tak ingat. Oh iya. Tidak ingat. Ya dah. Tidak tahu. Ya dah, tak ingat, tak apa-apa. Halil kias saja Ustaz. Takrifnya anda tidak ingat lah Ya. secara orang kata. Sudahlah, tak ingat. Ya mungkin terlalu kasar saya misalkan dengan menggunakan bahasa tidak tahu. Ya wes lah, tidak ingat. Ya, kerana Jadi- konteksnya berbeza. Ya. Jadi seperti ini, Ustaz. Perkara yang menjadi sebuah tolak ukur langsung terhadap hadis dan Al-Quran, ini oleh baginda Nabi memang harus melalui para ulama. Ini baginda Nabi yang menyampaikan, tidak boleh langsung terhadap Al-Quran, kita sendiri langsung Al-Quran, kita sendiri terhadap hadis. Tadi anda dah sebut kot benda tu. Iya, di sini disebutkan dalam hadis Hasan, mangqala fil Qur'ani bi ra'yi falyatabawwa maq'adahu 'alan nar. Dalam syarahnya di situ disebutkan akan ketidakbolehannya orang beristidlal langsung terhadap Al-Quran dan hadis kalau tidak mempunyai kapasitas. Kapasitas siapa yang punya kapasitas terhadap Al-Quran dan hadis? Jadi bahasa Al-Quran dan hadis itu tidak semudah yang kita pahami cuma sebagaimana tekstual, tidak seremeh itu Al-Quran dan hadis. Makanya kata para ulama itu membutuhkan penjelasan ataupun keterangan para ulama. Kita bukan tidak ikut apa itu Al-Quran dan hadis, justru kita ikut terhadap ulama yang sudah paham terhadap Al-Quran dan hadis. Artinya tidak bisa langsung terhadap Al-Quran karena kapasitas kita itu apa. Terus itu yang pertama. Jadi kita ikut ulama bukan langsung kita tidak ikut hadis. Justru kita mengikuti ulama yang paham untuk menggali Al-Quran dan hadis. Ya, Jadi betul seperti Ustaz. itu. Sepakat. Iya, sebentar dulu, santai. Sama halnya dengan orang kalau mau ke Mekah, ini saya logikakan dulu. Kalau mau ke Mekah, kita mau ikut siapa? Apakah langsung kita sekalipun tahu ke jalannya, kita langsung jalan kaki, tersesat kita. Tapi bagaimana kita mengikuti orang yang orang tersebut tahu terhadap jalan Mekah? Sama halnya dengan hadis dan Al-Quran. Bahwasanya kita memahami hadis dan Al-Quran tidak bisa dengan logika kita karena tidak mempunyai kapasitas sebagaimana mujtahid. Kita mengikuti pemahaman para ulama di dalam menggali Al-Quran dan hadis. Makanya sangat diancam betul oleh baginda Nabi ketika langsung terhadap Al-Quran dan hadis tapi dia tidak mempunyai kapasitas, maka falyatabawwa maq'adahu 'alan nar, diancam langsung oleh baginda Nabi. Itu yang pertama. Terus yang kedua, Ustaz, ini baginda Nabi sendiri yang menyampaikan ketika tidak ada di dalam Al-Quran dan juga tidak ada di dalam hadis, ya, ketika keterangan tidak ada dalam Al-Quran juga di dalam hadis, kata baginda Nabi itu memang suruh untuk bertanya terhadap fuqaha, ada para ulama. Ini referensinya saya bacakan di dalam kitab Mu'jamul Kabir Lit-Tabrani halaman 11 371. Di sini disampaikan seperti ini, Ustaz. Wa an Aliyin qala qultu ya Rasulullah
in nazala bina amrun laisa fihi bayanu amrin wala nahyin fama ta'muruni. Ini bukan ulama, jenengan misalkan mengatakan ulama itu kan ulama misalkan nih. Saya sampaikan langsung ini baginda Nabi yang menyampaikan. Jadi Sayyidina Ali di sini mengatakan, wahai Rasulullah, jika ada perkara yang tidak ada penjelasan ataupun perintah ataupun larangan dalam Al-Quran, juga tidak ada larangan ataupun perintah dalam hadis. Ketika tidak ada larangan dan perintah di dalam hadis, tidak ada larangan perintah dalam hadis ataupun Al-Quran, jelas ini tidak dilakukan oleh baginda Nabi karena tidak ada dalam Al-Quran, juga tidak ada dalam hadis. Nah, ini ditanyakan oleh Sayyidina Ali, bagaimana cara menyikapinya? Maka dijawab oleh oleh baginda Nabi, qala syawiru fihi al-fuqaha wal abidin wala tamdu fihi ra'ya khassatin. Rawahu at-Tabrani fil Awsat wa rijaluhu mawthukun min ahli sahih. Ya, jadi hal tersebut kata baginda Nabi, putuskanlah dengan bermusyawarah ataupun bertanya, mengambil dari para fuqaha dan orang-orang yang ahli ibadah, dan jangan putuskan dengan pendapat pribadi. Wala taqdunahu bi ra'yi khassatin. Jadi seperti itu Ustaz. Ada dalilnya semua Ustaz. Baginda Nabi yang menyampaikan, kalau tidak ada dalam Al-Quran dan hadis, maka ikuti para fuqaha. Karena kenapa para fuqaha? Karena para fuqaha yang mengerti. Jadi seperti itu. Syukran.